Тудым гражданин танцор маныт. Тудак марий хореограф, тудак Альдырмыш гыч татар, тудак Ходжа Насреддин узбек, тудак руш гармоньчо. А чынрак каласаш гын, гармоньчыжо рушат, марият, икманаш, чыла семынат шокташ мастар. «Муро йӱкеш шочынам да» рубрикыште икымше гана куштызо гармоньчо, Казань куштышо ансамбльын чолга солистше. Тиде Сергей Ефремов, Советский районысо Шуарсола ялын эргыже. Сергей, поро жап лийже. Пеш куанле Озаҥ гычын шумеш мемнан деке вашлиймашке толынат. Мый тый денет вашлийына гармоньчо семын тыйым палдараш, тыйын усталыкетым почаш. Айда шарналтена, икымше гана гармоньым кидышкет мыняр ияш налынат, кузе шокташ тунемынат? 15 ияш, наверное, годым мый первый раз гармонию кидышке налынам. Ойлаш пеш йӧсӧ, уже ом шарнем пешыже, конечно. Но шарнем, что иктаж 5-6 ияш годым мый еще тӱмыр дене гына шоктем ыле. Тӱмыр ден ачам ден авам ден пырля тыште, кажне ялаште, кажне колхоз тунам еще шке коллективыште леве. Ну, шкежын кугу коллектив, мемнан то Шуарсола кундемыште ялыште тоже кугу коллектив ли, чылан погынат, куштат, рӱжген, ялашке кастен коштат. Вот мый изинек ик кече изи тӱмырым ыштен пуэт. Шарнем, Миша кугызам тоям ыштен пуэн, тыгай красивый тоям. Мый изи тӱмыр ден авам мура, ачам шокта, мый покшелне тӱмыр ден. Кузе ойлаш, так, такая паша творческий, мый, наверное, тӱҥалын вот где-то куд ияш, уже кушташ, куштем лие и тӱмыр ден кырем ыле. Ачам вара ончыктале, можем, можем парня темдален ончык, пурла ките, шола китем кузе модаш идвереш лиеш. Палымыштен кудале кнопкышко. Тиде мелодийым, кудым мы теҥгече шоктенна, давай, манеш, после школы или мо, жаподлесток тунем. Кастен толеш ачам, ну что вара, мо, что, иктаж мом лекте, манеш, манам, щас ончыктем мутланет. Ты-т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 ы, о, вот же, манеш, лектеш, манеш. Айда тиде икымше семым шоктен ончыктена. Давай, давай. Мый шкежат шарналтышым гына, вот шарналтышым гына. И ностальгия вет тыгай. Да. Шарнем, панкан тыге веле ончем. Ой, а куанже очень мыняр лийын. Потому что мы тыгак как шоктем лие, это. Вот тыгак как тем передал, если ты, ну, главное, тыге ончалам, если огеш кой. А, о, вот, вот и первая мелодия, куда мы очень шарнем кунам, куда мы тунем нам. Мелодия жат мы он палы. Бариже марла, не марла, он палы. Вара, ну, Муратли, мы же стихи, о чем же был? Кай, кай, Йыванлан, моланот, кай, Йыванлан. Мы тем мурмурим, да, и кай, кай, Йыванлан, моланот, кай, Йыванлан. Такие мурен, мурен, те мелодии перелекты мы. Ну, башки лекты, конечно, как бы долго. И тендеш вара уже весь мелодии, кастен тыш клубыш толна, гармония кудал шинчам, но пока шкешты пашашнерем штат репетирует, мы гармонь тен, и таки толеш, что он чепта, тышты кузе, тышты кузе работаешь, ты парняны кузе. Тага как пушку ман семан. Девятый класс школ шумеки, где-то индешный класс шке. Ну, это кушку нам школам батареям, да, коллежин, да, да уж ты не маш пураш. Давайте мы же, этот Эдуард Степанович, Андрей Ефимович, Ачам. Ну, давай, пуня, мошко, манеш. Могай училище? Паландаш пуня, манеш, еще тошто зданийыште. Хотим, манеш, ачамже тунемдек, тунемаш пураш. Мом тунем пытарен, манеш, могай училище, могай нотым паледа. Ачамже, манеш, ну, то она пале, манеш, ялысе улына. Гармоний вел шоктена, манеш, изишак. Надо, манеш, почти уже подготовлен долг, манеш, нотым буду палшыл, манеш, уже ке баяным уже кучем, манеш, гармонием огыл, манеш. Ну, манеш, мин толда, манеш, колледж, раньше колледж культуры и искусств ли. Тушко мин толда, манеш, может, тушто, манеш, оркестровый группым погаш тӱҥал. Ну ладно, тушкачна. Тушто мо оркестровый маштен уке, ӱмаште погенна. У нас, манеш, в этом году, манеш, набор хореографии, манеш, нам, манеш, танцоры нужны. Вот. А чем же, так-то мы же оркестр хотели, манеш, он на гармошке играть хочет научиться, манеш. Ну ладно, манеш, пускай, манеш, попробует, манеш. Смотрю, манеш, а то, что хореограф сейчас, манеш, смотрю, красивый, манеш, парень, манеш, стройный, манеш. Может, манеш, из него, манеш, хороший хореограф получится. А чем же, ну, может, манеш, может, манеш, кает, кушташ. Куштын жить, куштын, манеш. Может, а чем марла бел куштын, может, вид манам. Да ладно, может, нуктат. А манеш, ты, манеш, пурет, манеш. Вара бесин, манеш, если огеш келше кушташ, ну, бар, манеш, перейдешь, оркестровышко. Так, гармония шокташ тунем, нотым тунем, шунем, эх, уста гармонист не лемле, тыгай прям, баяны шоктунемле. Тыге гармоньлан шӱман оркестрыште шокташ шонышо абитуриент кенеташте куштызылан тунемаш пурен. Экзаменлан ямдылалтмытат тачат ушышто. Ончыкташ так чыла, манам, ончыла да. Лектат меж гармоний шоктен. Гармоний шоктен лектат, манеш, или манеш марла, да могай. Гармония шоктен манеш, и кругом поэт манеш, гармония шындет манеш, и марла манеш. Марла манеш дробушкым куштен дала. Тыге мен логалем хореографишке. Гармон ден тӱҥалын, а Тимур ден тӱҥалын, гармон ден тунемын, хореографиш мишу, танцор. Тыге Сергей Ефремов куштымаш профессий дене ӱмыр мучкылан кылдалтын, но тидден пырля йӧратыме гармоньжымат кидыш налаш йӧным муэш. Колледж культуры это интересно, то, что и хореография, и оркестровый, и мурашный, то чела надо, и именно такая, и узкий круг могол. И у меня тоже второй курс, первый курс, так, второй курс, то гармоника. Ну, общеобразовательный вид лишь гармония. Главное, баяным патта. А мы же именно то, что хореография пошла, баяным патта, ну, как мелодию пат. Шинчей там, ну, калинка, калинка, там что-то. Коридор шинчей, ну, мугай хореограф, мы уже тренировку куштаешь, все. И экзамен толшун, моден гармоника. Педагог шинча, Сережа, манеш, давай, манеш, свою любимую марийскую. Как мы... Как ты мелодии там баян, что ты пошел? Гармония должен баян ты. Мало не, а мало вышкали, рушу пишем мало, а всякие такая коромысла, да мода. А что, конечно, понятно. Самородок, зачет, больше не надо. Танцор, танцор. Ну все, больше не надо тебе, хватит. И все. И кокум новый курс ПТШ. И портак мураш именно, и кушташ, кушташ мы основной элемент. Волга ут эчендә калган чакларымда, хушыгыз дип саубуллашкан хатларымда, яшәү өчен көрәшкәнем, тырнашканым, өзелмәсен генә диеп туар таңым. Казань куштышо ансамбльлан 35 ий. Тышеч 31 ийже тушто Сергей Ефремов кушта. Кок тӱжемше ийыште тӱвырадысымыктыш колледжым тунем пытарыше студент Озаҥ ола гыч куштызо-влакым погаш толшо-влаклан иканаште шинчашке пернен. Кайышым мый Казаньышке, да, тунам еще поезд ден, 5 шагат эрден, по-моему. Ончымалтеш НКЦ Казань, кызыт городская филармония Казань. Тунемым кушташ, не то что тунемым, а репертуар новым, ансамбль молодой, новый репертуар, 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 эре. И ик тыгай ситуация опять гармошка лектын, марлаже гармонь дене эре шоктем ыле. Оркестр мынло, куда шокталтем? И чылан ӧрыт ыле. Ты же, манеш, зачем же танцоры гонят, манеш? Ну, рушла ойлат. Ты же, манеш, тебе надо было оркестр, так играешь на гармошке хорошо, манеш. Да, манам, нет, уже, манам, играю для себя, анды, манам, уже как, теперь, манам, люблю танцевать, анды, хочется, манам, танцевать, всё. Ну, и на гармошку, конечно, не бросаю, манам, играю. И ситуация лектын такая, номер ушындат, у околицы мыналтеш. А то, что гармонист лектеш, и кок друзья шарыш лектет. И то, что шарыш, ну, и шоны, шоны, кошту, кошту, шоны, кошту. Пашашты, ох, манеш, просто, манеш, что ли, сюда, манеш, живую гармошку, манеш, живую гармошку, манеш, чтоб, эх, может, манеш, кто, может, ему имеет играть? Но мадам, мы же умею только на марийском, теперь в русский, если мадам надо, подберу. Яблочко, по-моему. Ой, куанен, вот все, вот это мне достаточно, манеш. Потом аж другую мелодию выучишь, манеш, еще другую сыграешь, манеш. Тимурдинак, мой гармонию, даже ладбизден, не гармонию, что думаю, что Тимур, ты гармонией моей номером по всей России, за границей, везде ты номер моей гармонии, их номер не но ты номер гармонии что думаю, что эре ты моим кошток тенет. Их номер кая гнат, Сережа, Сережа, Сережа. Вот, понимаешь, и то, а вот ты мой шок тен тунемми, даже то, что мне пригодился, даже ансамбль, что, понимаете, ты номер ден мой, ой, гына шуку гына меня кошнул, куш гына кошнул был, и кудалшнул был. Даже ты номер, да, за границей онжектенна.